Rimeikapta khamataiya paobing. MLA Local Area Development wui azingli otsinmi kahai kasā makasā maramli 43 Phungyar MLA Leishiyona katharmilu da Phungyarna ngakao haira. Shangshak Khullen Baptist Church wui Centenary ungkashung ranye mayonphok haira. NPF wui thangkha political awareness camp Kachaili rungmi haira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Okchoiphi A Chahongna pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. MLA Local Area Development wui azingli otsinmi kahai kasā makasā maramli 43 Phungyar MLA Leishiyona katharmilu da Phungyarna ngakaoda lei. MLA Local Area Development wui work program li kazang 2018 to 19 wuili mithun keikhavai barb fencing kala shed kasem kala 2019 to 20 wui serial number 9 li kazang Phungyarli water tank semki kaji maramli hāngda khaleina. Program wui azingliva ot khani chi kuphaira da zangda lei, kha ot khani chi aja rāshungda masāmila khaleina jiya. Mithun keikhavai barb wiring kasang kala shed kasem ot chiwui agency Steward kaho akhana kala water tank semki kajiwui agency Somingam kaho akhana jiya. Ot sālu da mikahai agency bingna ot makasāwui vang, khiwui vang kala ot masāla khalei maram tharmilu da athumna MLA Leishiyo Keishingli TD wui through eina poda lei. Kala Khelo India wui program Phungyar block li rāki kajila nambashili khuitāmi haira da shāya kaji hi hāngda athumna shāda khalei chi khamashung makhamashung tharmilu da pohaira. Phungyarwui awunga zangda Phungyar Headquarters Village Authority, Phungyar Town People Organization wui Chairman kala TKL eina Phungyar Katamnao Long President zangdana phongkashokli Phungyarli sāmi kahai ot ngarutwui vangla ningkashi mida masāla leida khalei MLA Local Area Development wui otbing chi masāla leikahai hi khiwui vang khala kaji yaruina ngathing haokada MLA na tharmilu kaji hi poda khaleina. Shangshak Khullen Baptist Church wui Centenary ungkashung ranye mayonphok haira. 1921 kum haokaphok Shangshak Khullen Baptist Church na zingkum 100 zatra kahaiwui ringkaphā Vareli masot khami ranye achā honthang eina haophok kahaina. Centenary kakashungwui ringkaphā ranye aja kupsangkida leida lei. Shangshak Khullen Baptist Church wui Centenary ranye chili matuimebing, Patkai Christian Academy wui Founding Principal and Chief Administrator Reverend Dr. Tuisem, TBCA wui Executive Secretary Reverend Dr. Mathotmi Vasha, MBC wui General Secretary Reverend K. Losi Mao, TBCI wui Pastor Reverend Khayaipam Khamrang, Sola Gratia Ministries India wui Founding President Reverend R.S. Theodore athumla zangda lei. Centenary khamayon chili Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Zaklei Kaping kala Shangshak Khullen Baptist Church wui Pastor sākasā Reverend T. Iso anila zangda lei. Shangshak Khullen Baptist Church na zingkum 100 kakā khamayon chili church 60 kāda rāzangda lei, kala member 250 lāngda kazip chili rāzangda lei. La yorla 136 la ungzangda lei jiya. Zingsho zingtun ato aze lungli khalei khu ngachaili zingshovak Shangshak hina awor samphang khare kala Varewui kahor samphang khare church akha sāda zingshovak Vareshi Church Centenary mayon khare apam akhana. NPF wui thangkha political awareness camp Kachaili rungmi haira. Ranye chi 7 Kachai DCC NPF Ukhrul District na rungkhamina. Kazip chili MLA Khashim Vashum, Samuel Risom ex MLA Working President, Central Kohima zangda NPF wui mibingna yaruili matuisang ngarok haira. Khamashung chi theikha chiakha khamashung chi phāphalungra. Mi akhamang taihailala ningsang kaziplāk eina nganingsa da former member Ukhrul ADC Kapangpam Zimikna kasatsanga. Achālakha traditional politics wui eina makānshokranglakha eina tangda Tangkhulnao hi NPF wui kathuka kala shenglāk kahai chi matheirarmara da former member Ukhrul ADC Khainghor Valuina hānga. NPF hiya shitkasang kala dharmawui principle khaleiya political institution akhana kala mibingwui kharing kharak khangkā khamiya party akhana da ithumwui vision hi shengngasaksa da Valuina hāngsanga. Politics hi makhaowa kajiwui ningkazā maramli Thanchipem Jagoina tharmida, politics hi lansinwui pongli stability khuirā khavai kala kharing kharak khangkā khavai darkar sāya da hānga. Reikasang kaho hi ningli haophoka kala kathara ning hina kathara society khuirāya da hāngsanga. Khiwuivang NPF party hi kapangkhuira khala kajiwui maramli Thuingahān Pheirimna matuida, ithumwui riyanli yurwui issue hi ngasan ngarumpai kaji tharlāk eina kapihaida lei kala hiwui movement hi Election Commission of India na mayāmiya da hānghaira. Riyanwui alung hili ithumwui mashunwui vang nganingkāda shokrada khalei thotwui vang masamphangranglakha eina tangda ngarar phalungra da kasirsanga. Ithumwui mashun mayorzāhaisa kajila hānga. Narkahai sā chi kayākha rachang thaicham khala kaji matampaimana. Khararli chihohaida khalei pā china katho samphang phalungra. Chithākha maina Naga ithum hi cage li sangkahaiya sāyurbing kathāna. Ithumli talent ngatateida somikahai khalei chi singriplaga khokha sāda NPF li katom sāda Wungnaoshangna kasatsanga. Naganaobingli kanmiki kaji yangkhame akha leiya kala NPF hi Khristawui raimina da Samuel Risomna hāngsanga. Rai hi malung kazangabingna sāki kajina kala chithāda khayui samphangki kajina da kasatsanghaira. Khashim Vashumna NPF hi Naganaobingwui vang nganinga da hānga. Achakum mimao atam hili NPF na mi thing 10 lāngdali khangachon mikahaina kala Tangkhulnao ayarli pamda khaleibinglila ngachonmihaira da phongshoka. Kachai church lila church hall repair sākhavai lupā lakh 1 sanction sāmikahaina kala chiwuitungli Sagolmang area wui water supply scheme chi masāngla kathākwui alungli implement sāmihaora da Khashimna hānga. Kachai Baptist Church wui Pastor Soprang Machiri, Kachai Thikhor Pastor kala Kachai Shimphungrim Pastor kathum china kazip chili MLA Khashim Vashumwui vang sokhami seihā sāmida sokhami otsin khuikāmiya. Tangkhul Naga Long TNL eina Hunphun Ukhrul ningai khamā leikasā saikora pheomi chimingrok haoda tui khangami ranyei ajiwui tarik 3 thang khuikākida leidalei. Ranyei chili TNL eina Hunphunna seihā kasā eina ngasoda rishak shirei ngarumra jiya. TNL eina Hunphun tui khangami ranyei chi HA Rishing Hall li khuikāra, chili phonda tui khangamiwui lairikla chitheimi khavai ngarānnei sāhaira. Hunphun Kasomtang Shanao Longwui zingkum 25 kakashung Silver Jubilee lumlaolāk eina mayonhaira. Zimiksho hina Tangnaowui tharkhamatheng pheikarwui amachut akhana da Longnaowui chairperson Thotmingyao Raleng kala Jubilee convener Pamon Vasha anina hānga. Jubilee hina maram sāda tang hili shakei, fa, hok, har machipenpaimara, narlaga kaiphalungra kaji hila hāngsanga. Khokha kasāli shanaowui role maramli Worngamla Kasomoshina phei chitheida Bible li ngaheolaga kasatsangmida Shanao Longli masot kachungkha miya. Chonmi Ralengna society li shanaowui role phei chitheida sāda khalei khamathā otsak sāching khavai kasirhaira. Ungsorin Rakuina thuikahai atamli avāngarāwui khamathā otsak chi phaningung khangasak eina ngasoda preinuibingli otsak khamathā chi tamkhui shikhui khavai kasirsanga. Jubilee wui ringkaphā azak sāda shimlak 180li Longnaona pāngran mihaira. Hunphun Kasomtang Shanao Longwui Silver Jubilee khamayonli mi 500 kada rāzangda phazat ringphālāk eina khuihaira jiya. Cherry Blossom Mao Festival 2021 aya CM Birenna haophokmihaira. Haokaphok ranyei chili Ambassador of Japan to India Satoshi Suzuki, Tourism Minister O Lukhoi, Tourism Corporation of Manipur Limited wui Chairman MD Asubuddin, Indian Council for Cultural Relations wui Director Dinesh K Patnaik athumla ngaruma. N Birenna ranyei chili maso sāda khamatuili, Manipur eina Japan wui ngashan kathāli khangarui tarākha leiya kala hikathā hi phanit phanaowui eina theikhuipaiya da hānga. Kala state li infrastructural development khuirā khavai Japanese advice wui advice darkar sāya da CM na hāngsanga. Cultural tourism promote sākhavai Manipur eina Japan wui alungli cultural exchange chungmei darkar sāya kajila hāngda, phanit chili Study in Japan kaji webinars kathā kasā hina human resource development li ngachonra kala Japan li chuikhamei wortam vākakhuili katom khami ngasāra jiya. Cherry Blossom phanit hina Mao hi ngakhaikhang kahai tourist apam akhana kaji chithei khavai apong akhana kala ithumwui shanglāk kahai ngashan theikhui ringkhui ngasak khavai apong khami ngasāya da Tourism Minister O Lukhoi na hāngsanga. Manipur BJP President wui escort gari accident tāda mi phangā sāzā haira. Manipur BJP President Adhikarimayum Sharda Devi wui escort gari Noney District li aya ngathor accident tāhaowa. Athum Noney District BJP wui conference akha vāzangkida zatkasāna jiya. Accident chili security personnel phangā sāzā haira jiya. Kala mahailāk eina Sharda Devi na tongkasā gari chi accident katāli mazangmana jiya. Security personnel sāzā kahai ngachaili akhava critical sāhaoda CM Biren na yangsangmida Imphal shong ngahā khavai khuitāhaowa. Manipur University wui B.Ed entrance examination sākahai chi question papers leak sāhaoda mazatnamara, entrance exam kathar kathar sāluishitra jihaira. MU wui B.Ed entrance examination chi aja honthang tarik 28 thang sākahaina. Exam sākahai chi Manipur University wui Deans Committee na cancel sāmida exam kathar zimiksho 15 wui alungli sāra da tāhaira. MU wui B.Ed program li admission khuikhavai exam kasāwui question paper leak sāhaoda Deans Committee li MU Students Union na memorandum la misang la newspaper lila pao chithāda kazat chi theida committee china exam chi mashitmara da tuita katāna jiya. Maram chiwui vang one man fact finding committee la semra kala athumwui theikakhui chi hapta kathumwui alungli misang ngasakra kajila tāhaira. Viewland Ukhrulli shokahai Nest Unisex Salon aya tharkat kahaira. Tharkat rānei chili 45 Chingai AC wui NPF intending candidate retired engineer Wungpam Raikhan na maso sāda vāzanga. Rānei chili ana hānga, Tangkhulnao lairik tamkhuida ayar ngaleili ot sākazat mi kachungkhali ajawui mimao hina sheikhut mikahaiwui vang ramli wungpam ngarokda ot masamphangla kachungkha leidalei. Atam hitharan hikathā khamathā ot sāda khalei theida ringphālāka da Raikhan na hāngsanga. Atamna reikasang khangachei athishurda ithumwui amai, phasā kala kuisam sākhamathā hila ithumwui kharing kharakli darkar sāphalung haira kajila Raikhan na hānga. Hithāda ramli reikasang kakashung ot mangā khuimida khaleiwui vang program chiwui officials kala entrepreneurs bingli ringkaphā ningshi khami eina ngasoda mathālāk eina sāvā khavai sālu da Wungpam Raikhan na kakatom phongshoka. Shirui Lily Cup Tournament ayawui quarter final match li Klasa FC eina New Market FC ngareoda Klasa FC na langkai 3 eina yuihaowa. Aja pung 1li semi final match Shillong Lajong FC eina AIM ngareokida leiya. Shirui Lily Tournament wui match kachida ishi TD na live coverage sāmida leiya. Lungkao Tamenglongli Rani Gaidinliu Tribal Freedom Fighter Museum semkhavai foundation haophokmi kahaiwui vang Rongmeinaobingwui mathun eina North East India wui Rongmei Naga Youth Organization na India sorkarli ningkashi phongshok haira. Museum chiwui foundation achā kachāngwui tarik 22 thang shunmi kahaina. Maram chili makhamayā rot khamarat tarākha shokkahai thili North East Region wui tribal naobingwui ningkachāng yangmida Rani Gaidinliu Tribal Freedom Fighter Museum wui foundation haimi kahai chi mayākhangai phongshokta Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, Union Minister of Tribal Affairs Arjun Munda, Chief Minister of Manipur N Biren Singh kala Tribal Affairs and Hills Areas Minister Vungzagin Valte athumli Rongmei Naga Youth Organization na ningkashi mihaira. Rani Gaidinliuwui kapharā apam Lungkaoli Tribal Freedom Fighter Museum semmikida khaleiwui vang Tamenglong District Tousem Subdivision NH 37 Village Authority Chairman Council nala ningkashi phongshok haira. Noney District li bed 50 kakā prefabricated field hospital semki kajiwui foundation stone aya CM Biren na shunmihaira. Arishang chi State Health Society National Health Mission wui azingli Noney District wui Longmai Part 1 li semki kajina. Kala lupā crore 3 tangkhai shikha eina semra jiya. Chief Minister na kahāng athishurda, chikathā arishang chi Kamjong, Pherzawl kala Tamenglong District lila semkhavai state sorkarna lupā sanction sāhaira jiya. Arishangbing chi masāngla semphok haora da CM na hāngsanga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi thingkha 885 kashungkahaina. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing shini leida leida TSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. MLA Local Area Development wui azingli otsin mikahai kasā makasā maramli 43 Phungyar MLA Leishiona katharmilu da Phungyarna ngakaohaira. Shangshak Khullen Baptist Church wui centenary ungkashung ranye mayonphok haira. NPF wui thangkha political awareness camp Kachaili rungmihaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.